Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saum fuab cua, nyob zoo rau txhua leej txhua tug. Peb yuav nrhav Vaajtswv lub teb chaws, nrhav kom kawg peb lub sab lub plawv. Nag hmo peb tub kawm na yom, has tas thov Vaajtswv qhib peb nruab sab nruab plawv, kom peb paub has tas Vaajtswv txuj kev hlub na dlaab npaum le caag, luj npaum le caag, tub npaum le caag, sab npaum le caag. Vim nwg moog, Vaajtswv txuj kev hlub mas dleb le dleb dlhau qhov kws peb xaam txug, dlhau qhov kws peb paub tau lawm na yom. Yog le ntawd, peb yuav tau nrhav kom thov Vaajtswv qhib rau kom peb pum hab peb paub. Es nub nua kuv yuav tso ib txuj nkauj, tsi yog lub suab, tab sis kuv yuav muab Vaajtswv tug Ntsuj Plig lub tswv yim kws lug qha rau peb txug Tswv Yexus, seb nwg kev hlub yog le caag hab zoo npaum le caag rau peb tuab neeg nplaj teb tau pum tau paub tau nov. Nwg has tas Tswv Yexus lub suab hu moog kom txug txhua tug hu, moog kom txug txhua tug Moob, moog kom txug cov nyob sau roob tsi tau nov txuj moo zoo, tsi tau paub txug kev cawm dlim yog ntuj ceeb tsheej. Tswv Yexus lub suab hu moog kom txug Moob, moog kom txug txhua leej txhua tug, moog kom txug Moob nyob thoob rau lub qaab ntuj. Moog, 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 moog hu Moob tseem tshuav coob, tshuav ntau tug tsi tau lug, tshuav ntau tug tsi tau dlim. Txuj moo zoo moog kom thoob ib tsoom Moob. Moob, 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 ca le lug cuag Tswv Yexus, nwg yog txuj kev hlub. Tswv Yexus yog txuj kev yuav coj mej moog sau ntuj. Tsi xob tog muaj ib nub lub nplaj teb yuav raug txom nyem, lub nplaj teb Vaajtswv yuav lug muab rhuav. Txhua yaam kws Vaajtswv tsim tseg ca yuav raug puam tsuaj. Txhua tsaav yaam yuav pluj nplaim, tsi tshuav ib dlaim aav yuav nyob ntxiv. Tshuav mej tug ntsuj, tshuav mej tug plig. Yog mej tsi lug cuag Tswv Yexus yuav tsi dlim. Tsiv tsi dlim txuj kev tuag zag ob, yuav moog nyob rau huv ntuj tawg. Ib tsoom Moob suav dlawg, mej puas paub huv ntuj tawg txom txom nyem kawg? Nyob huv lub ntuj tawg cig hlub hlub, cig taag nub cig taag mo. Lub ntuj tawg kub taag nub yuav tsi tuag ib zag. Ib tsoom Moob, ib tsoom Moob, tsi xob moog nyob rau huv dlaab teb yog qhov chaw txom txom nyem, dlaab ntxwb nyoog, tug lug dlaag tug lug ntxag, txhaj lug coj Moob tug ntsuj plig moog nyob rau huv ntuj txag. Au, hu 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 txug txhua txhua tug Moob kws moog nyob puv nkaus rau lub nplaj teb. Nub nuav yog mej nov Tswv Yexus lub suab hu ca le lug, ca le tig rov lug tsev, mej txhaj yuav dlim ntawm dlaab ntxwg nyoog txhais teg. Tawm nuav yog Tswv Yexus lub suab hu moog rau ib tsoom Moob, kom peb paub has tas Tswv Yexus hlub peb mas Tswv Yexus hu txawv. Tab sis dlaab ntxwg nyoog lim ham mas dlaab ntxwg nyoog hu txawv yog. Tswv Yexus hlub hlub, Tswv Yexus hu mas lug txais kev hlub kev tshua kev cawm dlim txuj sa ib txhis. Dlaab ntxwg nyoog hu mas dlaab ntxwg nyoog hu kom lug txais kev pluj kev tuag. Tug ntsuj plig yuav tau nrug dlaab ntxwg nyoog moog nyob dlaab teb dlaab chaw, tig peb lub sab lub plawv, lug txais yuav qhov tseeb, peb txhaj yuav kov yeej. Es ua Vaajtswv tsaug rau Vaajtswv lub suab hu kuv hu koj hu peb Moob coob leej ntau tug kom ca le tig rov qaab lug. Lub sij hawm nuav peb yuav lug nyob rau huv Vaajtswv txuj lug, es cuab pob ntseg noog zoo zoo qheb peb lub sab lub plawv. Ib ntsis peb nyeem taag yog qhov twg tsi nkaag sab no tes mej tawm lug thaam os. Es yuav tsum noog zoo zoo. Peb kawm ib zag yog peb khaws tsis tau ib lus li, peb yuav ua cas nqis twg ua tau? Yog peb khaws tau peb ua tau, peb ua tsis tau vim peb tsis khaws no, ces yuav kij peb lub sij hawm xwb. Mas nyob rau Efexus tshooj 4 nqe 11 nws has li nuav. Nag hmo peb tub thaam txug has tas pob khoom plig kws zoo tshaaj plawg kws peb tau txais, yog Vaajtswv Ntuj Leej Tub Cawmseej Tswv Yexus. Nws muab nws txuj kev hlub qhwv ua ib pob khoom plig rau kuv rau koj lug peem tsheej ua ib leej tuab neeg nyob rau lub nplaj teb nuav hab no yog nag hmo peb kawm le hov. Ces nyob rau Efexus tshooj 4 nqe 11 peb yuav nyeem peb yuav kawm ntxiv moog saib nws yuav has le caag ntxiv hab. Mas nws has tas, tug Cawmseej muab khoom plig rua tuab neeg, mas nws muab rua tej tug yog qhov khoom plig kws yuav moog ua cov tub xaa txuj xuv zoo. Muaj ib co yog ua cov kws lug qhuab qha, lwm tug yog cov kws moog qhuab qha tab sis nws moog ib qho rua ib qho. Muaj ib co yog cov lug nyob pawg ntseeg, muaj ib co yog moog ib qho rua ib qho, moog ib lub zog rua ib lub zog. Hab nws muab rua lwm tug yog khoom plig, yog lug ua thawj coj, lug tswj lug kaav lug saib cov ntseeg, hab yog ua cov kws cob qha, cov qhuab qha, cov cob qha txuj koob moov ib nyuam txawv zog. Cov khoom plig nuav yuav paab nwg cov tuab neeg kev ua hauj lwm kuas moog tau zoo rua nwg. Hab cov pawg ntseeg los yog cov ntseeg kws yog tug Cawmseej lub cev, hov nuav yog has txug tuab neeg lawm, has txug tug ntseeg lawm, mas yuav paab ua kuas puab nuav muaj zug ruaj khov kho. Taag nrho peb suav dlawg mas yuav yog le kws yog ib tug nyob rua huv txuj kev ntseeg hab nyob rua huv kev paub txug Vaajtswv tug tub, mas peb yuav tsum puv npo kev luj hlub. Kev luj hlub yog ib tug ntseeg sawv nreg nreeg sab le kws sab tau, hab kuas tav raws le tug Cawmseej yog nwg tug kheej. Qhov nuav yog tug Tswv Yexus muab rua peb os. Mas Tswv Yexus tsi yog laam has dlawb has dlo has qhuav qhawv. Yog peb yuav moog ua tau cov dlej num kws nwg has nuav es cov khoom plig nwg muab pub rua peb nuav na, peb yuav tsum yog ib tug ntseeg kws luj hlub txaus, yog ib tug ntseeg kws muaj zug sawv khov kho, yog ib tug ntseeg feeb meej, yog ib tug ntseeg kws txuj kev ntseeg caj sas, txuj kev ntseeg tseeb, txuj kev ntseeg ncaj ncees, txuj kev ntseeg dlawb huv. Mas cov khoom plig kws nwg muab lug no peb txhaj le txais tau, hab peb txhaj yuav ua tav raws le kws peb ua pub rua tug Tswv Yexus Khetos sawv nreg nreeg sawv ruaj ruaj nyob rua ntawm peb txuj kev ntseeg os, es peb txhaj yuav kov yeej. Yog peb tsi ua le ntawd peb ua nyuas xyem xyaav zoo le ib tug nyuas neeg kws tshaib tshaib plaab es moog kev tub sawv tsi nreg, yug tsi muaj zug na. Peb txuj kev ntseeg yuav tsum yog txuj kev ntseeg ruaj khov kho. Koj moog kev mas dlha ib kuag ntxuag mas peb txhaj le yuav ua tau, peb txhaj yuav txais tau cov khoom plig kws nwg muab pub rua peb nuav, es ua tej hauj lwm kuas tav pub rua nwg tug kheej. Ces peb yuav tsi zoo le tej miv nyuas los yuav tsi yog miv nyuas ntxiv le lawm. Yog thaum peb muaj txhij muaj txhua le ntawd, peb tsi yog miv nyuas lawm. Miv nyuas mas nwg tseem ca sab, nwg tseem tog nam hab txiv txhua tsaav txhua yaam xwb. Yog nam hab txiv tsi ua ces kawg nwg tshaib plaab xwb. Yog le ntawd thaum peb tau tej nuav txhij txhua peb tsi yog miv nyuas lawm. Peb yog cov kws npaaj txhij txhua hlub tas nam tas txiv, yus paab tau yus tus kheej lawm xwb, tsis yog me nyuam lawm. Me nyuam mas nws zoo li cov, peb yuav muab has li cas, cov nkoj los yog cov nkoj luj lub ntawd na, es luag muab kws luag muab pov sab pov qeg hab zoo nkaus li tej nthwv dlej tom kws dlej hav txwv es nws ntsawj tuaj mus no na, nws nplaam tuaj mus ib nthwv ib nthwv li ntawd. Mas puab yog cua muab puab ntsawj moog ntsawj lug xwb, ntsawj moog ntsawj lug nrug cua. Cov kev qha cuav mas nws zoo nkaus li kws cua ntsawj xwb. Peb paub has tas cua ntsawj moog ntsawj lug, ntsawj moog ntsawj lug, tsis muaj dab tsi tshwm. Cov kev qha cuav ces nws zoo tub yaam li hov, ib plag ruaj, ib plag tsis ruaj, ib plag khov, ib plag tsis khov, ib plag yog, ib plag tsis yog. Mas tej thaum kuv xaav kuv cas kuv pheej luag hab na, cas ua rau kuv txaus luag ua luaj li na yog, yuav has tas yog Vaajtswv ntxub tug twg tes yug ntxub tug hov hab tes Vaajtswv yuav foom koob moov rau yug. Kuv nyob tej tsam mas kuv luag twj ywm kuv tas, ab tug, cov lug qha le nuav nws puas meej pem ne? Es tug Vaajtswv los yog tug ntsuj plig kws qha nws has cov lug nuav yog leej twg ne? Cov lug hov mas Vaajtswv tsis has na, Vaajtswv tug ntsuj plig tsis has na. Nws has tas kom peb ib leeg hlub ib leeg le kws nws hlub peb es peb txha yog nws cov thwj tim. Es tuab neeg nplaj teb txha paub tas peb yog Tswv Yexus cov thwj tim vim peb ib leeg hlub ib leeg. Mas peb yog cov ntseeg mas yuav tsum muaj kev sib zaam txim no na yom. Ib leeg zaam txim rau ib leeg, ib yaam le peb yog tuab neeg txaug neeg txhum es Tswv Yexus zaam rau peb na. Ua cas yuav has tas Vaajtswv ntxub leej twg tes kom yus ntxub tug hov es Vaajtswv yuav foom koob moov rau yus? Cov lug nuav tsis yog lug me nyuam yaus, tsis yog lug Vaajtswv, tab sis nws yog lug dlaab xwb no ces tej thaum kuv xaav txug kuv pheej txaus txaus luag hab na yom. Es kuv has tas, es yog peb qha le hov peb qha ua dab tsi na? Peb yuav qha kom cov tuab neeg kws peb qha ntawd dlhau mus ua Vaajtswv cov me nyuam, dlhau mus ua pej xeem rau ntuj ceeb tsheej, los peb yuav qha kom puab dlhau mus ua dlaab ntxwg nyoog me nyuam, es mus ua dlaab ntxwg nyoog qhev es mus nyob hauv ntuj tawg lawm. Mej leej twg yog nov cov lug ntawd txhob khaws na. Lug lug has tas Vaajtswv ntxub leej twg tes yus ntxub tug hov tes Vaajtswv foom koob moov rau yus. Lug nuav yog dlaab ntxwg nyoog xwb, tsis yog Vaajtswv lug. Nyob hauv Vaajtswv phoo ntawv khaws Vaajtswv cov lug, tsis muaj lug hov nyob rau huv. Es yog leej twg tau nov lawm no los txhob khaws coj txhob khaws ua. Tab sis tug kws has hov ntshe nws yuav tsis nov ib zag, vim nws tsis tuaj koom peb na yom. Ho yog Vaajtswv ho hlub tej tug tshwj xeeb coj tuaj nov pum saum fuab cua no ces leej twg yog tug hov ces muab tso plhuav, nws yeej muaj tag na, naj nub no tsis yog tsis muaj. Qhov kuv has muaj no mas yog ib tug yog tau txuj kev ntseeg dlaab dlaab ntawm cev nqaij dlaim tawv ntawm tug nplaig xwb no ces muaj ib tug ntseeg nyob rau huv Vaajtswv tug ntsuj plig cov lug caj sa no tes cov kws ntseeg dlaab dlaab pheej ntxub pheej tshev pheej thuaj tug kws ntseeg nyob huv Vaajtswv txuj lug no na yom. Tab sis ib tsoom phooj ywg, ca kuv has le nuav, ua ntej peb yuav ntxub luag, peb yuav thuaj luag, peb yuav has luag, kom peb ceev faaj. Txhua yaam ntawd yug rov qaab rau txim rau yug, yug rov qaab cuab ntxab rau yug, yug rov qaab cuab pob tawb rau yug, yug rov qaab khawb qhov tshij es cuab ntaa npuj tog yug xwb na. Txhob xaav has tas yug ua nyaum ua nruj ua tsiv rau luag tes yug yuav tau ntsej tau muag ces luag yuav thim lug nrug yug tuav txuj kev ntseeg dlaag. Cov nuav, koj ua txhua yaam nuav yog koj ua cuab tog koj tus kheej xwb, koj dlov pob zeb lug tsoo koj xwb. Koj tsis txawm Vaajtswv tug miv nyuas ces Vaajtswv yeej yuav tsis txaus sab rua yug. Koj tsis txawm tug Vaajtswv hlub tes Vaajtswv yuav chim rua yug na. Mas yog le ntawd peb tsis txhob ua ob pab ntseeg lug sib tua, es pheej naj nub tshev luag taag nub taag mo. Koj tsis txawm Vaajtswv tug miv nyuas ntawd mas Vaajtswv tab tom zoo muab nwg nce qeb xwb na. Koj ua phem npaum le caag rua nwg, Vaajtswv fooj koob moov npaum hov rua nwg. Koj ntxub nwg npaum le caag, Vaajtswv hlub nwg npaum le ntawd na. Koj puas khib mas? Es pheej yuav ua rua Vaajtswv cov miv nyuas na. Koj ua rua ib tug ces Vaajtswv foom koob moov rua nwg heev, ces Vaajtswv muab nwg nce qeb xwb. Yog le ntawd peb yuav tsum ceev faaj peb tug kheej os. Tsaam peb tug nplai has lug phem phem tes peb naj nub moog zig suav tawg huv ntuj tawm lug hlawv peb lub cev, hlawv peb txuj sa, hlawv peb tug ntsuj plig. Es mej cov kws thuab thuab, cov kws nyob huv Vaajtswv tug ntsuj plig, cov kws Tswv Yexus nyob huv puab na, ces mej tab tom hlawv mej tug kheej xwb es qha lawm rau peb es tseg txhob ua ntxiv lawm na. Yog le peb ncu ntsoov lug lug puas taab peb txhob ua na, luag ua rua peb los peb txhob ua rua luag. Mas cov qha cuav, kev cob qha cuav mas puab yuav sim ua txhua yaam kua tau los kua tav ua rua tuab neeg ntseeg txuj kev dlaag. Naj nub no muaj cov kws ua txhua yaam lug kom tuab neeg mus caum qhov dlaag, mus ntseeg qhov dlaag, mus khaws qhov dlaag los muaj. Tab sis kuv ntseeg tas cov ntawd yog cov dlaab ntxwg nyoog tswj hab kaav lawm, es puab txhad muaj pluaj sab li has ua le ntawd. Mas puab txhais Vaajtswv txuj lug le kws dlaab ntxwg nyoog tug ntsuj plig ntxhi ntxhi rua puab xwb, puab tsi muab qhov tseeb coj lug nthuav, ces puab yuav dlaag kom tau tuab neeg coob coob nrug puab hab dlaab ntxwg nyoog mus rua huv dlaab ntxwg nyoog lub teb chaws, yog lub ntuj tawg kub nyab hlawv. Es yuav tau lug saib peb tej kev qha, saib peb qha tseeb los qha cuav, qha dlaag los qha tag. Tab sis peb no tub raug qha has tas peb yuav tsum tuav qhov tseeb, tuav ruaj ruaj qhov tseeb nrug kev hlub nyob rua huv peb lub plawv. Yog thaum qhov tseeb nyob rua huv peb lub plawv, kev hlub yog kev hlub tseeb, tsi yog kev hlub dlaag. Es peb yeej meem tuav kom ruaj na, tuav qhov tseeb nrug kev hlub nuav. Txuj kev hlub ntawd yog tug Tswv Yexus, mas kom peb ntseeg lawm ntseeg tag tag es peb txhad tau Tswv Yexus txuj kev hlub nyob rua huv peb. Mas peb yuav tsum luj hlub, luj hlub moog ntau ntau moog zoo le kws tug Cawmseej ntag. Nwg yog tug thawj coj ntawm txhua tug ntseeg. Tswv Yexus yog lub taub hau ntawm cov ntseeg. Tswv Yexus yog tug thawj coj ntawm txhua tug ntseeg. Tug Cawmseej tau muab peb txhua tug coj lug tso ua ke yog ib feem nyob rua huv lub tuam tsev, mas nwg nyob rua ntawm qhov chaw kws yog qhov chaw yog. Txhua txhua feem mas yuav paab tau lwm tug. Txhua txhua feem yuav paab tau. Peb xam le nuav yog muab coj lug tso ua ke, muab ib co tuab neeg coj lug tso ua ib ke lug ua ib pawg ntseeg. Mas peb muaj tug laug tug hluas, quas puj txiv neej, miv tub miv ntxhais, tug ruag tug ntses, tug muaj tug pluag, tug muaj zug tug tsi muaj zug, tug muaj peev xwm tug tsi muaj peev xwm. Nwg muab peb coj lug tso ua ke zoo nkaus le ib tug tuab neeg. Nwg muaj tes muaj taw, muaj txhua tsav txhua yaam, muaj txhij muaj txhua. Vim le nuav Vaajtswv txhad coj ntau tug, ntau xeem Moob coj lug tso ua ib ke, es kom peb tsi txhob zoo le ib tug tuab neeg tu ib tug ntiv tes, los tu ib sab ko taw, los dlig ib sab qhov muag, los lag ntseg, peb txhad tsi zoo le hov. Es peb ncu ntsoov, yog le thaum kws peb suav dlawg lug ua ib pawg ntseeg, yog peb lug nyob ua ke sib hlub sib paab, kuas lub cev tav txua tau rau ntawm lub taub hau xwb na. Es yug xob xaav tas yug ntse tshaaj, yug xob xaav tas yug paub tshaaj, yug xob xaav tas yug muaj tshaaj, yug zoo tshaaj, mas lus has tsi mas yug thawm thawv yog yaam yug tsi nyam tes yug tsi kaaj kag le, xob coj le hov. Koj coj le hov ces koj yog ib tug ntiv tes kws tu lawm, los yog koj yog ib saab qhov muag kws dlig lawm, los yog koj yog ib tug kws tsi muaj ib saab teg lawm. Es peb yuav tsum paub txug Vaajtswv txuj lug saib nwg qha le caag rau kuv rau koj yog. Mas ib leeg yuav tsum paab ib leeg nuav os. Thaum nwg coj peb lug tso ua ke, lub cev txhad le yuav muaj txhij muaj txhua, txhad txua tau rau ntawm lub taub hau, txhad Vaajtswv teg dlej num txhad le yuav moog tau yuav nplwg tau. Ces nwg txhad le qha ntxiv rau peb hov ntawm nuav ntxiv hab has tas, qhov nuav mas yog yaam kws peb yuav tsum tau ceev taag nrho lub cev lug ua ke. Yog cov ntseeg na, ib leeg yog ib yaam ntawm lub cev mas peb yuav tsum muab txhua yaam ntawd coj lug ua ke. Nyob yog le nuav mas taag nrho lub cev yuav luj hlub muaj zug ruaj khov nyob rau huv txuj kev hlub. Yog has tas peb coj lug, peb ceev txhua txhua tug kws Vaajtswv xaa lug ua ke na yom, tug zoo le caag los kom peb hlub sib hlub sib paab ib yaam nkaus na, ces lub cev txhad le yuav muaj tav, txhad le yuav txhawb nqaa tau Vaajtswv teg dlej num, txhad tsi tu ib yaam. Yog thaum peb paub le nuav na, peb xob xaav has tas, o, kuv tsi yuav koj, vim kuv tub muaj kuv lawm. Tus tod yuav tas kuv tsi yuav koj, kuv tub muaj kuv lawm. Tab sis koj tsuas yog tau ib yaam le ib tug ntiv tes los ib tug ntiv taw xwb os. Tshuav lwm tug, Vaajtswv cov khoom plig nwg muab pub rau peb txhua leej txhua tug ib yaam nkaus. Tsi muaj ib tug tau ntau tshaaj, tsi muaj ib tug tau tsawg tshaaj. Vaajtswv pub txaus nkaus le kws nwg muab lub tswv yim kev txawj ntse rau peb na yom. Mas peb yuav khaav tsi tau has tas kuv mas paub txhua tsaav txhua yaam, kuv mas ua tau txhua yaam. Muaj tej tug tuab neeg mas lug has tas, koj tsi ua los peb yeej ua tau, koj tsi khoom los peb yeej ua tau. Txhob khaav, txhob moog xyum dlaag. Vaajtswv pub yaam koj ua tau rau koj ua tau, tab sis tshuav yaam Vaajtswv pub rau lwm leej lwm tug ua tau koj tub ua tsi tau na. Yog le peb yuav tsum txais yuav txhua tug lug ua ib ke, es peb txhad le yuav ua tav nyob rau ntawm tug Tswv. Es ua Vaajtswv tsaug, thov Vaajtswv foom koob moov rau peb txhua tug hab. Cov lug peb nov no lug ntsuag lug saib peb tug kheej, saib yaam kws Vaajtswv pub rau kuv yog dab tsi, yaam Vaajtswv pub rau koj yog dab tsi. Ca yus ua yus qhov xwb na, yus xob moog txeeb luag qhov. Vaajtswv pub rau koj, thov Vaajtswv, tau qhov khoom plig thov Vaajtswv tes ca le ua qhov hov xwb. Vaajtswv pub rau koj yog tau qhov kev hlub tes ca le ua koj qhov kev hlub xwb. Vaajtswv pub rau koj txawj qhuab qha tes ca le qhuab qha xwb. Vaajtswv pub rau koj cob qha tes ca le cob qha xwb. Vaajtswv pub rau koj lub suab zoo zoo, txawj txawj hu nkauj tes ca le rau sab ntsa hu nkauj qhuas Vaajtswv xwb. Vaajtswv pub rau koj yog ib tug txawj has lug nplig sab, has lug luas noog, tes koj ca le ua qhov hov xwb na. Uas yog Vaajtswv pub txuj koob moov rau koj kws koj txawj xais ceeb tes ca le rau sab ua koj qhov hov. Vaajtswv pub txuj koob moov rau koj paub tshuaj paab lwm tug tes ca le rau sab ua qhov hov xwb. Es yug xob moog txeeb puab qhov, puab xob txeeb yug qhov. Ib tug yog tau tshaaj peb yaam rov sau tes qee yaam ua tau me ntsis, ntau yaam yeej tsi ua hlo le. Ces koj yuav muab Vaajtswv cov khoom plig nuav yog koj tau tuab si, ces koj yuav muab coj moog zais ca, koj yuav muab coj moog faus ca vim koj siv tsi taag na yog. Mej puas zoo sab? Yog yus txawj hu nkauj hab, yus txawj thov Vaajtswv hab, yus txhais tau Vaajtswv txuj lug hab, yus ho qha tau Vaajtswv txuj lug rau lwm tug hab, yus ho yog ib tug tuab neeg muaj kev hlub hab, sab dlawb sab zoo hab, yus ho nrug tau Vaajtswv thaam hab, Vajtswv pub qhov khoom plig es yus thov Vajtswv paab tshem luag tej mob tej nkeeg zoo hab. Vajtswv pub qhov khoom plig lub hwj chim nplaim taws es yus ntab dlaab tau hab, yus coj tuab neeg lug rau huv tug ntsuj plig tau hab. Huv, ntau npaum nuav leej twg yuav ua taag na? Mej puas ua taag? Kuv ua taag nrho, tab sis tsi muaj ib yaam kuv yuav ua tau 100 percent na. Ib yaam kuv ua tau miv ntsiv, ib yaam kuv ua tau miv ntsiv xwb na. Es zoo le kuv moog pib ua ob peb dlaim teb, es kuv pib tau nrag qaab xwb tsi ntau luag kuv puas tau noj? Kuv tsi tau hab os. Mas thaum peb paub le nuav, yug paub npaum le caag yug ua npaum le hov xwb. Txhob moog txib txeeb lwm tug cov khoom plig. Vaajtswv muab le caag peb txaus sab le ntawd, ua Vaajtswv tsaug. Es nyob zoo ib tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dlua lub sij hawm nyob rau lwm nub yog Tswv Yexus tsi tau lug na. Ua tsaug rau peb txhua tug lub sij hawm.